Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel ini, Busmania dan Alka Mesin. Ini kita ketemu bus yang jarang-jarang ketemu ini, Bin Ilyas. Ini modelnya yang cek oli. Mas mau tanya ini kalau garasinya di mana, Mas? Karadena Cibinong, Oh, Cibinong. Bogor. Ya. Ini semua ada basurinya, Mas? Gede. Yang gede. Iya. Kalau yang gede biasanya bawa stiker nggak, Mas? Nggak ada. Oh, oke. Saya tak keliling ya, Mas ya. Bin Ilyas. Ini yang medium ini, pariwisata med. Mas Bruno. Terasnya di Cibinong. Ini tidak ada basurinya, katanya yang ada yang gede saja. Bin Ilyas. Bin Ilyas ini jarang-jarang ini. Ini lagi kinclong. Yang medium guys, Bin Ilyas med. Ini daerah di sini, Mas. Iya. Nanti ke pantai juga nggak? Enggak lah ya. Oh, enggak. Enggak. Bin Ilyas. Oke, makasih ya, Mas ya. Iya. Siap, monggo. Moga-moga lancar, aman jalan. Makasih. Iya, iya. Assalamualaikum.